daoibh seo amach in 2010 nuair a chuir Cali Swag District out on the mod that a teach me how to Dougie. Tagging na daoibh seo ó Dallas, Texas. Agus is ómas é the Dougie fresh a chrúthaí an daoibh na orthu. Mar sin, seo lein. An cheadrad a chaithn tú smuoinúir na cása. Jan cinn si ghfuil siad fáscailte agus na gluaiseachtaí lupa. An leis tá muid chun cineálacha taobh na leabhaideise. Céim, tap. Céim, tap. An leis an chead céim eile bé tap on. Mar seo. Céim, tap. Céim, tap. Céim, tap. Tap. Céim, tap. Céim, tap. Céim, tap. Tap. OK, an cheadrad eile ná an chorp. Tá an corp táhairta sa Dougie. Tá tú ag grúbhal leis na céimeanna. So céim, tap, céim, tap, céim, tap, tap, céim, tap, céim, tap, céim, tap, tap. A leis an ruddearna ná na leabhar. Tá ná an leabhar go hiomlán fáscailte. Heag leat do réir rud a dhéanamh. Ach tuair am a couple sampla daoibh. Heag libh rolls a dhéanamh. Heag libh car a dhéanamh. Heag libh gruaig a dhéanamh. Tá sé suas go bhhéin. So, chuir má leabhar leis. Hain, tap. Hain, tap. Hain, birch. Hain, tap. Hain, tap. Birch ar a tíú seo. Agus sin é an Dougie. Anis le ceoil.